Doe't ik troch de loft wer ris fleach, mei it mûske heech op 'e rêch, wist ik efkes net wat ik seach. Der rûn in bear op Skiermûntseach. Bear Boeloe, bear Boeloe, Boeloe de bear. Wat oh wat belibbet er dizze kear? Hamsterje. Op in moaie jûn sit Kekeltsje de hin op 'e bank nei de televyzje te sjen. Mei it each op de achterútrinnende ekonomyske situaasje en de steeds djoerder wurdende fabrikaazjekosten wurdt de kâns grut dat it waskpoeier, de kofje, de tee en gean sa mar fierder djoerder wurde sil. Seit de mefrou fan de televyzje. Oh, freeslik is it. Alles wurdt djoerder. En dat wylst Hendrikus de lêste tiid neat ferkeapet fan syn gedichten. Hoe moat it no mei ús? Mei grutte gebaren rint se wjukwapperjend troch de keamer. Seit beppe dan. Kinst altyd noch hamsterje, kegeltsje. Hamsterje? Hamsterje? Garje bedoelt mem, lykas de hamster dat docht. Ja, wis. Ja, wis, dat dienen we yn de oarloch ek no. Sjippe en kofje en soksoarte fan. Geweldich! Dat is it! Hamsterje! Ik hie it sels betinke kinnen. Garje! Piekje kin moai even mei my mei en dan sille we der ris efkes wurk fan meitsje. Beppe fynt it allegear wol goed. Och, berntsje, soks hoecht toch tsjintwurdich net mear. Ik bedoel, yn de oarloch wie it wat oars fansels. No ja, moatst it ek sels mar witte, hear. Kom, ik gean ris by Grytsen op 'e kofje. Wer ris wat oar praat no. Kekeltsje hat it no lykwols yn 'e holle en krijt it dan mar wer ris út. Kom Piekje, mem hat de tassen al pakt. As wy gelok ha binne we de oaren krekt foar. Mar mem, oare bisten moatte dochs ek boadskippen helje kinne? Wy hawwe ommers genôch. Yn de winkel smyt Kekeltsje har boadskippekarke grôtfol mei koekjes, sjippe, kofje en waskpoeier. Noch mar in pak, Piekje. Pak no noch mar ris in pak ekstra kofje, okee? En we moatte it pankoekmoal net ferjitte. In pak of tsien is altyd goed. Hoe't it ôfrinne moat mei de boadskippen fan Keakeltsje? No, moarn mar ôfwachtsje. En foar aanst lekker sliepe.